Merhaba arkadaşlar, bugün bisikletimin fren balatalarını değiştireceğim. Değiştirme zamanının geldiğini nereden anladım? Diskten gelen garip sesler gelmesi. Bir de fren kolunun normalden çok daha ileriye gitmesi. Ya bunun sebebi belki hidrolik kaçırıyor olması, hidroliğin hava yapıyor olması olabilir. Ama benim de öyle bir sorun yok. Gözlemlediğim kadarıyla zaten disklerde de hafiften çizikler başlamış. Yeni pedlerimiz karga burun ya da pense. Kaliperin sıkışık yerini açmak için kullanacağımız levyem. Şişede açmak için kullanacağım bıçağım. 5 numara alyan. Öncelikle 5'li alyan, bu görmüş olduğumuz 1 ve 2. Bunları, kaliperleri diskten ayırmamız gerekiyor. Bu işlemi daha iyi yapabilmeniz için bisikletin tekerini çıkartabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde yapabilirsiniz. Öğrenmiş olduğumuz pimi pense aracılığıyla veya karga burun aracılığıyla çıkartacağız. Bu puntolar diske sürtmüş ve diske zarar vermiş. O yüzden siz de bu hataya düşmeyin. Pedlerimizi kalipere takmadan diskimizi ıslak mendil gibi bir şeyle güzelce temizlememiz gerekiyor. Bunu bu şekilde geri almam gerekiyor. Burada belki görüyorsunuz, oraya bir tane de çakıl taşı girmiş. Buranın temiz olduğundan emin olmamız gerekiyor. Şimdi birazcık daha geriye itiyorum. Şimdi içinden çıkan filmlerimizi buraya takıyoruz. Bir tane film çıkıyor, bir tanesi yedek. Bunu geriye çıkmaması için hafiften büküyoruz. Şimdi bu diskin içine sokuyoruz. Bu vidaları sıkarken hafiften sertleşmeye başladığında artık yarım turla bir aşağıda bir yükünü sıkmamız gerekiyor ki düzgün bir şekilde yerini bulsun. Eğer bu işlemi benim gibi ilk defa yapıyorsanız, çok fazla inişin ya da yokuşun olmadığı bir alanda yaparsanız, en azından test ettiğinizde freninizde herhangi bir aksilik olması durumunda herhangi bir kazaya sebebiyet vermemiş olursunuz. Ben denedim. Arka diske çok az ses geliyor. Eve gittiğimde o sesten kurtulmak için daha sessiz bir ortamım olacak. Çünkü şu anda burada dere kenarı olunca suyun sesiyle tam olarak ses diskin neresinden geldiğini anlayamadım. Ama ön tekerde herhangi bir sıkıntı yok. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Bu anlamda çektiğim ilk video. Umarım birilerinin işine yarar.